Angusta amīce pauperiem patī, robustus ācrī mīlitia puer, condiscat et partōs ferōcī suēxit eques metuendus hastam, vītamque sub dīvō et trepidīs agat in rēbus. Ille ex moenibus hosticīs mātrōna bellantis tyrannī prōspiciēns et adulta virgō suspīret: Eheu, nē rudis agminum spōnsus lacessat rēgius asperum, ac tū leōnem, quem cruenta per mediās rapit īra caedēs. Dulcem et decōrum est prō patriā morī, mors et fugācem persequitur virum, nec parcit inbellis iuventae poplitibus timidōve tergum. Virtūs repulsae nescia sordidae intāminātīs fulget honōribus, nec sūmit aut pōnit secūrīs arbitriō populāris aurae. Virtūs reclūdēns inmeritīs morī caelum negāta temptat iter viam, coetūsque vulgārīs et ūdam spernit humum fugiente pinnam. Est et fidēlī tūta silentiō mercēs, vetābum quī crēdit sacrum, vulgārum et arcānae sub īsdem sit trabibus fragilemque mēcum solvat phasēlōn, saepe diēs pater neglēctus incestum addidit integrum, rāra antecēdentem scelestum dēseruit pede poenā claudō.